Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah eite in ah thawhkik pawi a bawl hi ta hi. Tua ahih manin ah Happy Easter, Alleluia ci-in ah kong nohset hi. Hih thawhkik pawi a cin ma-in ah eite in ah thawhkik pawi i ngakna in bangteng hih i hi hiam? Alleluia i cih ding i ngaklah mahmah hi. Zehtan hun sun 40 le zan 40 i nei a, tua hun sungin ah Alleluia ci lo-in ah eite in ah Topa Jesu tawh ngimna a thuak khawm i hi hi. Topa Jesu i ngim thuaknate ahi zongin, tua khit ciangin ah thahna a thuaknate eite in ah tuate singlamteh lam zuihna in ah i nei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu hong thawhkik tak ciangin ah mi tampite in ah thawhkik pawi bek bawlin ah a ngim thuakna phawk kha lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu deih in ah amah tawh ngim thuak khawm ding, tua khit teh amah tawh thokik ding cih a deih ahi hi. Tuni Catholic pawlpite in ah Topa Jesu mah tawh ngimna thuak khawm, tua khit ciangin ah amah tawh a tho khawm dingte, a thokik khawm dingte ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i sim Salan a lian 117na, tuni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak hi ci hi. Thawhkik pawi ciangin ah eite lungdamin i kipak hi. Bang hang hiam? Misiangtho Paulu mahmah in zong Korintu masa a lian 15 a neu 14na sungah Topa Jesu hong thokik lo hileh eite upna a mawkna hi ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah a nuntak lai-in ah thu a genna sungah i et ciangin a thawhkik ding thu gen hi. Tua sungah a diakdiakin Sadducees a kicite in ah um vet lo hi. Ahi zongin ah a thawhkikna in ah, a thawhkik ma nangawn in ah Lazarus a sisa nangawn zong thokiksak hi. Tua bangin ah na lamdang a bawlna tampi om mah taleh a um thei lote in ah um tuan lo hi. Ahi zong tuni-in ah leitung vantungah na lamdang a piang ngei lo thu khat hong piang a, Pasian Tapa si in ah tua khit teh thokik hi ci. Tua thu pen thu lamdang mahmah in ah, amah a um mite khempeuh in tawntung nuntak nopsakna ngah ding ci. Amah khan hong piakna, tua thawhkik pawi ciangin ah i upna teng a picinna ahi hi. Tua ahih manin ah hih thawhkik pawi i ngakna sungah sun 40 le zan 40 sung zehtangin ah singlamteh lam zuihna i nei a, singlamteh lam zuihna i neih khit ciangin ah siangtho ni li nitakin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite tawh nunung an nek khawm pawi a bawlna, siangtho pumpi a bawlnate eite in i nei hi. Siangtho pumpi bawl hi. Khe kisilsaknate, nungzuipi 12te khe a silsakna. Tua khit ciangin ah khe kisilsak ciangin ah siangtho pumpi a bawlna le ken note kong it bangin na siapa uh kei in note na khe kong silsak mah un, note khat le khat zong na khe na kisilsak un ci-in ah khe kisilsak ding itna khat le khat kilah dingin ah Topa Jesu in vaikhaknate zong i thei hi. Tua khit ciangin ah eite in ah sathau siangtho bawlna, Christmas ci-in ah Siangtho pa in ah sathau siangtho bawlna zong nei hi. Tua sathau siangtho pen nam thum hi in ah eite in ah cinate damsak nading, tuisawpna piak nading, thuzuite siangthosak nading, tua khit ciangin ah sacramentu ci-in ah sathau siangtho nuhna i neih ciangin ah siampite zong sathau siangtho nuhna mah a kinei ci-in ah siampi suahna zatna, Christmas hanthotna i san ciang i zatna, tuisawpna i san ciang i zatna le cinate sathau siangtho nuhna tua dingte zong a kibawlkhol Topa Jesu vaikhak bang tektek in ah siangtho ni li ni-in ah i bawl hi. Tua khit ciangin ah siangtho ni nga ni i et leuleu ciangin ah ni nga ni-in ah Topa Jesu a sihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah bangzah tan hong it hiam? A lawmte tang dingin ah sih ngamna zah dongin tua sangin a lianzaw itna om lo hi ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Tua ahih manin aman a sang penpen itna hong lakin ah eite ama i a sisan tawh hong tankhia hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong tatkhiatna thu tawh kisai i et leuleu ciangin ah bangteng mu i hi hiam? Ama hong tatkhiatna pen a tel lote in ah Topa Jesu hong sih nak leh tua a um mi khempeuh in ah thakhat thu in ah tawntung nuntak nopsakna a ngah kisa pah hi. Ahi zongin ah tua hong sihna in ah nam nih om a, Mangkam in ah redemption le salvation ci hi. Redemption cih pen ei pau in ah tatkhiatna ahi zongin, hotkhiatna ahi zongin kici thei hi. Bang hang hiam cih leh mawhna hanga eite i supna ding tangin ah aman a sisan tawh hong tankhia hi. Tua ahih manin ah tua Topa Jesu sihna in nam nih nei a, redemption khit ciangin ah salvation ci-in ah, tua tatkhiatna tungah upna tawh i san ciangin ah, itna tawh ama deihna i zuih ciangin ah salvation ci-in ah tawntung nuntak nopsakna kingah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu sihna pen amah um ta leng, um ta kei leng, lawkite a ding, laipiante a ding, Muslim, Hindu, Buddha, mi khempeuh pen aman a tankhia sitset hi. A sisan tawh hong tankhia, hong honkhia khin hi. Ahi zongin ah tua ama i tatkhiatna, hotkhiatna thu a um, a tel a, a nuntakpihte bekin ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding a, tuni-in ah ama thawhkik mah bangin ah ni tawp nite thokik ding hi. Tua ahih manin ah tua sungah i et leuleu ciangin ah Khristian tampi takin ah a tatkhiatna ciang tawh a lungkim a, ama deihna a zui nawn lo tampi om hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in eite hong tankhia khin hi mah ta leh, eite in mawhna i bawl ciangin ah tua gupkhiatna pen kitan zel hi. Tua bangin kitan zel ahih manin, tua banga gupkhiatna a tante in ah gupkhiatna a ngah kikkik nadingin ah Topa Jesu in bang hih hiam? Pawlpi hong phuan a, tua a pawlpi sungah gupkhiatna thute a ban a banin ah hong hilh in ah, pawlpi tungtawnin ah gupkhiatna, tatkhiatna, salvation a kici tawntung nuntak nopsakna hong pia hi. Tua ahih manin ah um ngeingai napi hangin ah, den a i cih redemption a cih tatkhiatna ngah khin napi hangin ah salvation i ngah nadingin ah eite hanciam kul hi. Redemption cih pen um ta leng, um ta kei leng, Topa Jesu in hong tatkhiatsa hi. Ahi zong salvation i cih tawntung nuntak nopsakna ngah nading pen ei hanciamna pha loin, eite i lawpna pha loin ah kingah lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni-in ah ei Khristiante in ah bang a hanciam hi hiam? Redemption, tatkhiatna i ngah ding pen patau om lo, a ngah khin. Ahi zongin ah salvation i ngah nadingin ah ei lam pan i hanciam kul a, tua i hanciamna pen bang hiam? Pawlpi i hong hilh thute i zuihna hi. Topa Jesu in ah tua gupkhiatna, tatkhiatna le salvation a kici tawntung nuntakna hong piak nadingin ah tua lampi khempeuh pen ama i phuatsa pawlpi sungah a ban a banin hong pia hi. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna na tan kik ciangin, mawhna sungah na om ciangin ah mawhmaina na ngah nadingin mawhsut kul a, pawlpi in ah, Topa Jesu in ah pawlpi tungtawnin ah mawhmaina hong pia hi. Na tha a bei ciangin ah siangtho pumpi hong pia hi, sakramentute tawh. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna lampi, tatkhiatna lampi le tawntung nuntak nopsakna ngah nading lampi pen Topa Jesu in ah pawlpi tungtawnin hong pia hi cih teltakin i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah tua thu i tel khit tak ciangin ah eite in ah Topa Jesu tawh a thokik dingte hi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei zuih bangin zui un ci-in ah i zuih ding, kei in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi hi, keimah in thawhkikna ka hi hi ci-in ah hong hilh a, tuni-in ah amah a thokik hi. Tua ahih manin ah eite in ah i up hangin ah hih redemption i ngah khit tawh i lungkim khak leh tawntung nuntak nopsakna kingah lo ding hi. Tua ahih manin ah mi tampi takte in ah salvation ngah ding ngaihsun nawn lo a, redemption tawh lungkim in ah um ing, i up nak leh kingah hi cih ciang bek tawh om in ah, a um pipi mah in ah mawhna bawl teitei, piangthak ing a ci a teci a pangpangte a innkuan a kitawngtawng, veng le paam tawh a kitawngtawng tampi om hi. Tuate in ah redemption ngah khin ta leh tawntung nuntakna ngah nading, tatkhiatna ngah khin ta leh salvation a ngah nadingin ah mawh a sut kul a, pawlpi tungtawnin ah mawhmaina a lak kul hi. Tua ahih manin ah i nuntakna hu a bei dongin ah lungkia loin lungduai takin ah Topa Jesu in a singlamteh pen lawp takin a puak mah bangin eite in zong i nisimin ah i nuntaknate ah i tuah khak haksatnate lawp takin lungduai takin pua tentan leng Topa Jesu mah bangin ah thokik ding i hi hi. Tua ahih manin ah haksatna om hangin ah tua in ah lametna om a thawhkikna hong pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong a Pa thu mangin ah ni tawp ni ciang thokik ding cih thei ahih manin ah singlamteh a puak ciangin ah lawptakin pua tentan a zong pua zo hi. Tua mah banah eite zong i nasepnate ah haksatna om ciangin ah Topa Jesu tungah upna, muanna tawh, ni tawp ni ciangin amah tawh thokik ding, tawntung nuntak nopsakna ngah ding cih lametna tawh, muanna tawh pua tentan leng i haksatnate thuak ciangin ah tua in ah thawhkikna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah upna, lametna, muanna nei leng pen launa om nawn lo hi. Tuni in ah Maria Magdalene han ah va pai vingveng hi. Numei khat bek hi. Bang hang? Topa Jesu pen it mahmah ahih manin ah a itna in ah a launa teng beisak ahih manin amah kiang han ah va pai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a thawhkikna pen aman va thei masa pah. Tua ahih manin Topa Jesu zong amah tungah na kilang pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah Topa Jesu um leng, it leng, muang leng, haksatnate phul zo ding, launa lianna tampi om hangin ah eite in tuate kantanin amah kiang tung zo ding a, a tawpna amah tawh a thokikte hi ding hi. Tua ahih manin tuni thawhkik pawi ni in ah hih ni pen Topa hong piak ni hi, eite lungdamin kipak ni cih kammal phawkin eite in ah i haksatnate, tu laitak a i thuak gimnate lawptakin, lungduaitakin thuak siamin, ni tawp ni teh Topa Jesu tawh thokik ding i hihna thu phawkin ah mawhnate pan kipelin, lungnuamtakin ah Topa hong hilh lampi tawnin ah tua tawh amah tawh a thokikte i hih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.